Hi guys, kipa um tah in Paomin jong hung lhung tan, ama tuni hi talk show interview themkhat inei diuvin, ama hung sei le pha le eiho Kuki society a dinga lasah lam hihen lang, bolpeh lam hihen lang, aban le dammo veisi kithopi jong le mai khat vei chan pang kha lou mi hin. Hijongle, mi tamten comment section a kihoupi o, ama hi thusei, eilam khat le thilbol doh ho gimnei thei vale ati jeh chu. Ama hi mipi ho ngaisah jal ti taute. Amaho, nangho ngaisah jal a chun kibol hin, thudohna themkhat in. Kipa me Paomin. Gei tah hijongle, nangma lhun in. Kipa um thotho in. Tuni interview kibol ding hi nang ni hin. Na kihetna mo? Ka he hi. Len ko le, lai ko le, ka he. Apai. Tunia Paomin idoh diu hi mipi hon aha doh nom pen ipi ham, ipi dong in athiam, chu kan doh diu hi. Paomin ka doh nom e, pasal khat hi a, numei khat ji a na kipui ding hi na dei hinam ti Paomin a kon in dohna khat in neo hite. Chuchu ahi ta le kipa me, question chu khat khat. Kei ngaidan ahi le vang chun. Sei le pha le pasal pipi khat ki ana. Numei toh ga kichen ding ti ho vel chu ka dep thei lou, ajeh chu ima i kithopi thei lou ti tabang um in na. Pasal mama hi kithopi ding jong ahoi ahi. Khonung chan gei a dinga vang chu i ga ban ahile chun numei mama hi pha ka sa kit. Ai ta le na. Hinge, ami abang loi chun pasal pha sa jong um mai thei, numei pha sa jong um mai thei, mihem lunggel kibah lou jeh a chu deida hung kibang lou hin. Ai la Paomin khonung ding ga gel a le chun numei mama ji ding in aphai, pasal ding in ati le. Mipi jouse in chepi teu, koi tabang pasal numei kichenpi lou um a le, nomo na sa lou ding hi, Paomin na chung uva khol lha lou ding hi. Le Paomin tua hi, numei chu deisahna khat na nei hi ta nga jongle, ji ding a hi numei itabang na dei am? Na, ti chu ni ga seipi vo, mipi ho he ding. Mel lam a ga sei masa leu hen na. Mel lam. Toh le tham bol thei lang chu ga ngai te di lo. Mel lam pang ngai ga sei hen lang hile. Kei hin alhangpi a numei hi akiang si pu ke di. Na. Kilom mai chu. Akilom ta ta mai chu mi, na. Agun diu na dinga, ipi ti dia, amit jong lang thim hen lang. Na. Ai le, aban le. Akhamul toh um hen lang. Pha kha khat le, ana hung cho thim ji lai. Na. Bei si jap de tham khat, numei hi na jala chun na. Aban le. Bol thei lam pang a hi ti kinai le. Numei mi ji khat na hung pang hi ta ai le na. Alhangpi a bol thei ding chu ipi ham? Toh le tham a kithopi thei ding. Lou khui thei na. Lou khui thei. Aban le ukai tang thim, ai lou le na. Ipi ti ti dam, ei thinglhang mi a dinga chu, ga kivian jap na dinga chu, ting cha kho thim, thalpi kap thim, na. What? What the fuck? Ngai chu numei, ngai chu. Meithal beh kap thei lou le, thei kit lou na. Thang kap lou na. Mi thinglhang gam a kium mi a chu, Shaktiman kinei jong le, atol thei lou le, kanei kit lou na. Shaktiman tol thei beh ong ngai. Hichu chang quality nei chu kin ka dei ji. Kipa me. Na sei hoi lhen, kipa maman. Mipi tamtah lunggel, mipi numei iti ka lhan diam? Tulai mi tamten numei akilhan khel gam tan. Abang loi kihe jol jol. Anung lang tamkhat na bol le, na lheng un, ama lang tamkhat na bol le, hichu chu kinel lou hi, ki in chiang le ti kihe na ve na. Numei kiti chu thinglhang mi ni le, sakap thei, thangkam thei, lou khui thei, na kipui le, na tha ol ding hi ti chu gol hong tamkhat kan sei. Aban le tua hi Paomin question khat an doh be kit u tin. Kum ijat ahi a, kum ijat na hi a na? Kum ijat na hi a hi na nu le na pa na le dalhah ham? Kum 12 vel ka hi uva hin na. Ka nu le ka pan eina dalha in na. Ka khuli langa na chin ka pu te, ka pu te na eina dalha in. Oh. Tua hi na nu na pa hi na khului langa um. Oh, ta chu kum som le ijat na ti ha? Kum 12. Kum som le. Paomin kum 12 hi lungset um tah a nu le pan ama hi ana dalhah sana, khului langa na chia ama hi pu te na dalha hi. Hijongle athupi poi na. Ahile Paomin ken themkhat ka ga doh nom khat um e, nangho ucha hi na, nangho ucha hi numei jat pasal jat le ucha hi nu le pan mi jat na hi na vam? Keiho hi pasal khat le numei ni toh na. Aban le ama thum ka hi. Ya, mipi ho jana ni khatvei ni gasei phatpi ding ho Paomin themkhat nai diu a camera DSLR ti Canon 5D, Canon 2.0 hi, che masanga khatvei ni gasei pi thei ding ho mo. Keiho hi ucha pasal khat le numei ni le homo thum kahi uva. Chu hi. Oh, kipah tau te pa me. Ucha na peng, nangho hi, na peng tu uvin ti tau te na. Mi abang loi numei pasal bou peng homo jao lou ti ho um in na. Kha na peng hoi mama uvin. Na nu na pa kipapi um in. Min na, i tho tam tam an bol don jong hi, i tham unique hin, mi tam ten a bol do jou lou kha jong an bol do hi na kikha nin tho tabang hiam. Ale Paomin nang hin, mi het nom ding khat ka tahsan in ti chu, school hi ichan, school kiti la class hi ichan ijat chan na ni sim a, i le, i tiam ti chu themkhat ni ga, mipi masanga ni ga seipi diu ham. Kei hi lekha sim, ga sei ding in ka bol thei thou in ahin ka losap ji thu in na. Hiche, hiti tabang a chu ka hung chal tou, ka hung chal tou a. BA chan vang chu, BA chu cursive a honours a kana join na. Cursive honours a Cursive writing na. Cursive writing honours na. Ahin aban bol be ding kiti a kati le. Titi dam in chen hahsa ki jen. Cursive writing koima tuni chan a honours um lou a chu neo khat bi, ei dia ding a chu na. Advantage um e ti a chu cursive chu kana bol hen tun aban vang kana jam jou tapoi. Kipah tho tho e Paomin. Ale Paomin tua hi, thu themkhat ga doh be nom in. Amaho ucha hi lungset nom uvin, adang ho, homo ho chu ga doh da tau tin na. Ama toh, pasal pa toh, numei teni hi, ipi na toh am ti pa, Paomin na toh jong jou lou sei nau tin. Ama le Paomin nang hi, tua na penpi numei teni hin tu ta dia hi ipi na toh hon am ipi a kimangcha hon ham. Tutu hin khat nu hin Shaktiman tol kholang na pho jang lang ana. Shaktiman tol na, Shaktiman tol na chin. Shaktiman hi ama hin ka sin sa u hin na. Tua hi khat nu nei le, adam a hi le, jan hi a chu, jan hi khat vei ni, jan hi hapta chu. Jiribam langa chi hin na, kanja pua. Kanja pua chi na, kanja pua chi. お前はもう死んでいる。 Jing la thai la khun ka hung lhun ding tai ti chu, ama kona thil. Phone a chu na kijah mat to tho chu na. Kijah mat to tho. Kipah lheh e. Tua hi Paomin hin, penpi numei teni hi, khat hi tua hi Shaktiman a bol lai hin, Shaktiman a chol lai hin, khat nu hi le, hapta masa chu Jiribam langa kanja pua chia, iti hung lhung ding ti he. Jing ham thai ham khat la hung lhung inte. Ale, Paomin kipah mong mong in. Ale, thu khat ka ga doh be nom chu, tulai lockdown hin na toh thei lou ding ka gingcha in na, mun te gam tina na chi thei lou ding ka gingcha in le. Tu lockdown sunga hi ipi ti na kimancha sum le pai hoilai na la ham ti hi ni ga seipi thei diu ham. Tutua hi ka changa ka um hin na. Hichi in kivah hi hahsa be poi. Nikhat ni chu ka vadoh le na. Na vadoh le. Sum ka mu in. Hicha a kona chu. Ijat na mu dan ham mipi ho hi na seipi thei diu ham. Atam poi na. Cheng 50 le cheng 5 le paisa 7 ham khat hin. Wait a minute. Who are you? Cha kona chu ka kimancha na. Tu chan a hi hing ka hi. Ho, kipah lheh e Paomin. Ama hi, na toh lou vangin iti sei dam, Pathen thilpeh mit na hin sum kilha mu tan na. Hicha kona hung kivah, hung kivah a, tu chan hi hung khat ahi. Akhuti le Paomin nang hin ahung lhung ding lampang a hi na. Ipi ti, ipi business ti tau te. Male, ipi ti kimancha lang sum le pai kihol lang ji le cha na nei pha lou le ti kivah le ti hi ipi lampang a hi na chi gu nam. Business lampang hi ipi ti kibuipi le mi khat kiphan te na tia na gel am. Tai Pathen in pha sa le khatvei chu kijinei thotho ding na. Nge, jinei e pasal chu. Pasal hina chu kijinei thotho ding. Ga in chen beina ding pen ahin na. Business ahi jing in na. Business. Business ahi jing. Kei ka thanopna chu black business. Black business. Black business ti chu. Ginchat nom mo te ve. Le, nang sei ta diu black business. Black business ti chu. Thinglhang langa hol lhut ho na. What? What the fuck? Hol a. Sangkhol tisat vom ho vel na. Hita chu a kivei ding hi ken ka tup ahi. Oh, na black business na ti dan chu, meihol ho, sangkhol vom ho, ti ho, koi le ho na kivei got dan hi na. Kipah thotho e. Tuni Paomin toh kihouna chu hichan chung in tin, na ngainom le koi ham kihoupi thei ho, number ho koi lut na ven lang tua, Phat masa chun Sonia Gandhi toh ana kihou in Congress thu a kibui kha nin, ahinla Modi toh kihou ding kati le, tulai lockdown hi jeh in phone a jong ipi phem kila to thei ti jeh chu phone number chu ka call nai lou hin. Tua hung lhung i khat kina le, ana che masa Gandhi hi hung i call diu, ana po lai ho thu hung po dia sei to din tuni Paomin toh kihou lha nau. Hichan chen kipa umin.